Tervist, minu nimi on Aleksander Eeri Laupmaa ja vaatate Fotografiska juttusid. Ja minu tänane külaline on imeline, kaunis ja fantastiline Marju Karin. Tere, tere Marju. No tervist. Kui ma nüüd tuleksin, kui sul puhkus saab läbi, oled Veneetsias ära käinud ja mina tuleksin sulle kliinikusse, tuleksin külla, siis mis sa selle päikse poolt põletatud ja päevi näinud, suitsetatud, alkoholist läbi imbunud nahaga teeksid, näoga teeksid? Kas sa ise tahad midagi muuta? Ei, mina ise ei soovi midagi muuta. Aga siis me ei teegi. Aga kui sa vaataksid peale, lihtsalt keegi tuleks niimoodi, et Marju ütle mulle, et mis mul siin kõige hullemad nagu need vead on, et prooviks ära parandada kõik, mis saab ära parandada. Sellega oli hästi lihtne, et see on nagu psühholoog. Psühholoog ei anna kunagi retsepti, ka mina ei anna mingit retsepti. Kas sulle endale tundub, et sa tahad midagi parandada? Kui sa tahad, siis parandame. Kui sulle endale tundub, et võiks veel suitsetada, juua ja päikest võtta, siis tuled siis, kui sulle tundub, et me hakkaks parandama. Okei. Okay. Ma ei ole väga hea müügimees, aga võib-olla vastupidi, ma olen super müügimees. Sa jõuad lõpuks ikka minuni. See on nagu siuke tagurpidi psühholoogia. Absoluutselt. Et ja oi, sul ei ole, kui sa ise ei tunne, et sul midagi vaja on, kui sa ise hakkad nägema. Vaata, seal on väga lihtne. Kui ma ütlen, et oi, siit ja siit ja siit ja siit, kui sa küsid selles mõttes, et ma tunnen, et ma olen väsinud näost, no siit tuleb siit ja siit ja siit ja siit, et ma tahan seda muuta. Aga kui sa ise seda muuta ei taha, ei ole mõistlik seda üldse teha. Sest et ükskõik, mida ma muudan, sa tõenäoliselt ei ole rahul, sest sa ennem olid rahul oma näoga. Mis hetkel, kas sinul endal oli mingisugune hetkelus, kus sina tundsid, et enda näoga rahul ei ole? Aga mul on oma nägu, miks ma ei ole rahul oma näoga. Aga kas oli mingisugune hetk, kus ei olnud? Ei, mul ei ole kunagi olnud, mul on kogu aeg oma nägu olnud. Ma olen seda lihtsalt värskena hoidnud. Okei, ja kuidas sa oled seda värskena hoidnud? Elementaarsete vahenditega, mis täna on võimalik. Nii, ja mis need on? See on botoks, täitesüstid, igasugused naha mesoteraapiat, laserid. Ma väga palju ei tee neid muidugi, ma aastas korra võib-olla midagi teenud. Mis hetkel selline asja hakkas sul üldse huvi pakkuma? Ma arvan, et ma olin kuskil 30 midagi, siis olid esimesed otsmiku kortsud ja siis ma hakkasin vaatama, et kus või midagi võiks nagu väheke parandada. Ma olen ikkagi harjunud olema ilus naine. Ja siis ma hakkasin neid hindasid vaatama, ütlesin, et oi, no selle hinnaga ma küll ei osta midagi. Ja siis ma hakkasin vaatama, kuidas seda õppida saab ja kuna mul oli võimalus oma eelnevate harituse pealt seda teha, siis ma läksin Londonisse seda õppima. Nii. Õppisin ära ja nüüd ma siis hoolitsen oma näo eest. Okay. Ja teist oma eest ka, raha eest. No loomulikult raha eest. No jah. Tasvult ei hakka küll kellegi eest hoolitsema. Ja... Kahjuks mitte. Jah. See tundub täitsa absurdne mõte. Noh, kapitalistlikus ühiskonnas küll. Okei. Okay. Ja teistele inimestele sinu ümber sa nagu selles mõttes suhtud täpselt samamoodi nendesse asjadesse, vahet pole kas tegemist on sul tütardega, sõbrannadega, mis iganes, siis ütled samamoodi nagu sa mulle ütlesid, et... Ja, millega nende... rahul ei ole, siis tee midagi, aga kui oled rahul, siis ära tee midagi. Ja, okay. Ja. Kes sul lapsena iluideaalid olid? Ma arvan, et mingid vanemad prantsuse filmid, eks ole, vaata, kus naised väga pikkade sigariti hoidjatega, no ma ei tea, Sophie Loren, no neid on palju kindlasti. Brigitte Bardot. Brigitte Bardot, absoluutselt, eks ole, kõik sellised naised, suitsetamine, glamuur, ikkagi vaatasid ja ahetasid, eks. Aga enda peres ka emasid, vanaemasid, tädisid, kedagi oli? No ema ikka püüdis ennast hoida ja sellises mõttes ikka riietas ja värvis. Ja näiteks kui me läksime teatrisse, siis see oli ikkagi sündmus, kus hommikul ema läks juuksurisse, kulmud, ripsmed, uus kleit, et austada nii seda, kes lavale tuleb, kui ka ise hästi tunda ennast. Aga mis sa arvad siis sellest, noh, nagu inimesed ütlevad, nagu väärikas vananemine ja armast oma kortsusid ja... Väärikas vananemine ongi, kui sa hoolitsed enda eest. Okei, okay, aga mis sa arvad sellest sellisest filosoofiast või mõttelaadist? Et ära tee mitte midagi, lihtsalt vananeb. Et ära tee mitte midagi. Siin ei ole väärikusega mingit pistmist ju. Nii, ja millega siis on pistmist? Sellega, et ma ei taha mitte midagi teha ja elan oma väikses ja selles ruumis ja see on ka okei. Okay. Näiteks mul on endal ka tuttavaid, kes ütlevad, nad ei tee midagi ja ei taha midagi ja see on okei. See ei või puutu. Vaata, maailmad on nii erinevad. Et mul on hästi kahju, kui meil on tunne, et kui keegi võtab sõna, siis ta ütleb, nii peab olema. Noh, ei pea nii olema. Igalt moodi erinevalt. Kes tahab, teeb nii. Kes tahab, ei tee nii. Keegi kannab roosasid aluspükse, keegi kannab, noh, ma ei tea, pikki bokserid. Mida iganes. See ei tähenda üldse, et meie maailmad ei võiks koos eksisteerida. Ja sama on igasuguste ilud-ilul-iludega. Samamoodi olen ma ju vastu väga ülepandud asjadega. Et noh, see samamoodi jookseb minul ju mingi piir, eks. Et siin on näiteks võimalik täna huuli teha nagu meritähed. Noh, selle vastu ma nagu olen. Tähendab, ma ei ole selles mõttes, kui inimene tõendab mulle ära. Ütleme, et noor daam tuleb
ja ütleb, et ta tahab suuri huuli. No ma näen, et tal on ise väga kenasti, kõik on proportsioonis, siis ma alati küsin, et milleks. Ei, no ma ei tea, ma tahan. Siis ma tavaliselt küsin, et kas ta läheb kuskile tööstusesse, noh selles mõttes ütleme nii, et hakkab tegelema prostitutsiooni või millegiga, kus tõesti hakkab see raha sisse tulema, ta on ise nõus sellega tegelema või ta, noh, ma ei tea, näiteks igasugused transshowd ja sellised. Et kui see inimene tegeleb sellega, see on häda vajalik, tema sisse tulekuteks me võime arutada. Aga kui see lihtsalt ma tahan ilma, et ma tean, mis see nagu sotsiumist kaasa toob, või ma püüan ikkagi teda nõustada, et see ei ole võibolla väga mõistlik, et täna ostad raamatu ja kui seal bakalaureus on käes, siis me teeme need huuled ära. Aga kas sa ütleksid, et on mingisugune selline ühine joon nende inimeste vahel, et kas tavaliselt tullaksegi, kas siis, või noh, tavalist kindlasti ei ole, aga ütleme noh, enamasti sellepärast, et nad tunnevad, et see on praktiliselt vajalik, nagu nende näidete põhjal, mis sa tõid, või on lihtsalt see, et ma lihtsalt tahan ennast oma kehas paremini tunda või neil on siukene tunne, et kui nad mingit X, Y või Z ei tee, siis nad on näiteks oma, ma ei tea, sõbrannadest nii erinevad, et see lihtsalt nad tunneksid ennast just kui välja jäätuna. Et põhiliselt ikka klient jõuab minuni sellega, et ta tunneb, et ta on väsinud näeb välja. Ja see on põhiline. Kindlasti, kui sa oled, ma ei tea, 35 ja su 45 aastased sõbrannad näevad sust paremast välja, on see üldine sund, ega sa ei saa midagi teha. Selles mõttes, et hästi labaselt öeldes oleme kõik lõpuks liha turuleks. Ja kuidas seal vastu pidada, siis igaüks vaatabki, kuidas ja mida ja kui ka algul võibolla mõned daamid on öelnud, et nad ei tee kunagi, siis 10 aasta pärast nad tulevad ja ütlevad ikkagi natuke peaks, sest nad hakkavad muutuma läbipaistvaks. Ja tegelikult maailm ikkagi meie ümber on üsna alatu ja see ka, et sisemine ilu, see on kindlasti väga ilus ilu, aga ükski mees kahjuks ja ka mehed käivad 10% ja mul mehed. Noh, esimene pilk ei ole sisemine ilu, tee mis sa tahad, mitte keegi ei lähe väga, noh ütleme, mitte atraktiivse inimese juurde ja ei hakka otsima seal õhtu läbi sisemist ilu, vaid pole midagi teha, minnakse atraktiivse naise juurde. See ei tähenda, et oleks pidanud midagi tegema, siis selline atraktiivsus võib ka olla täiesti kortsuline, noh, küsimus ei ole üldse ka minu töös kortsus, küsimus on vajumises ja väsimuses. Mõni korts on pigem mõistlik jätta, kui ära võtta. Ja eriti meeste puhul. Et meestel näiteks ei tohiks silmakortsu ära võtta. Näitab alati... Silmakortsu sa mõtled neid? Jaa, eks siis me nimetame neid kanavarvasteks ja kui meestelt need ära võtta, siis muutuvad üsna selliseks kloonilikuks. Ja teine, see on ainukene asi, kus naine saab aru, millal mees rõõmus on, sest tavaliselt meestel naeratavad silmad. Noh, me võime natukene vähendada, aga midagi peaks jääma. Et midagi brutaalsusest noh, peaks jääma ja samamoodi ka naiste puhul, et peaks jääma midagi sellist, mis annab edasi ikkagi nende emotsiooni. Aga mis sa ütleksid, mis need põhilised asjad on, mida mehed tulevad sinult küsima, nagu, et mida teha? Võibolla silmaalused ja sellised vajumised ka, just ebaproportsionaalsused ja sellised asjad. Me ju ei tee... Need otsaesise kortsud? No need on arvem, aga on. Ja, kui nad on väga sügavad ja tegelikult Eesti mehe põhiprobleem nagu sinulgi on kurjuse korts, me nimetame seda, eks? Vanas Kreekas oli see mõtlejate korts, aga noh, kuna teie enam väga ei mõtle, siis on see... Siis on seal jäänud nagu kurjuse kortsuks ja ütleme nii, et Eesti mees on tegelikult väga tore ja soe mees, aga kui sa seisad või sõidad liftis ja vaatad, et naabrimees on üksik ja sina oled üksik, aga naabrimees tuleb kogu aeg lifti ja tal on spontaanselt see kuri nägu, siis võibolla ka taam ei julge alguses nagu alustada puhtalt sellepärast, et ta arvab, et on kuri. Ja Londonis näiteks tulid sealsed härrasmehed seda tegema puhtalt sellepärast, et Aasias oli väga raske äri ajada, sest Aasias ei saa inimesed aru, miks sul kogu aeg kuri nägu ees on, sest nad on ise väga... Noh, hästi avatud äris ja kõiges ja neil on väga vaja, et sa oled nendega hea ja kui samasugune Eesti mees istub seal kulmun kortsust, see äri ei lähe päris hästi ja samamoodi siis Inglismaal väga paljud puhtalt leevendasid seda, et nad ei saaks seda kurja nagu teha, et äri läheks paremini. Nii et see ei ole üldse ühene, et oi, ma ei taha siin vananeda. Ei, see on selline elementaarse väsimuse võibolla ka just nimelt äri jaoks võetavad asjad. Ma ei tea, minul oli, ma olin kas 11 või 12, kui ma sõitsin rongiga kooli ja siis esimest korda mu klassijad nagu osutasid sellele, et mul on kuri pilk näost. Mm-hmm. Lugesin raamatut ja mul on see terve elu olnud. No sa mõtlesid ma pidin siis veel. 12 aastaselt leppima sellega, et mul kõik olen kortsus. Aga seda ohtu ei ole, et kui nagu tahad mõelda ja siis kulm läheb kortsu või siia tekib see korts ja siis lased nagu... Siledaks, et siis ei saa mõelda enam just. Sinu puhul see võib olla. Üldiselt mõte töö käib ajutasandil, mitte siis siin Eks ma enda pärast... Protserus ja... mis vanuses muidu need mehed on, kes sinu juurde tulevad? Erinevad.
Aga kesk nagu, sest mul endal on ka mõned nagu... Mulle meeldivad alati keskmised. Tead sa, mulle meeldib alati kõik, mis on keskmine. Kõik tahavad teada, aga mis on keskmine? Jaa, aga kas sa allud keskmisele? Ei. Mis sul sellest keskmisest kasu on siis? Ma lihtsalt tahan teada. No see on täpselt samamoodi, et kas ma tahan teada, mis värvi on kellegi aluspüksid. No sa ei teada, mis sul sellest. No sa enne arvasid minu omad täpselt ära. et on nooremaid, okay. on vanemaid. Kes on, okay, kes on kõige erilisem siis meesterahvas? Mitte ära nimetanud nime ja ei, nimetit. Aga... Kui sa arvad, et ma seda teeksin, siis ei, arvan, et aga... omsest võib Eestis enda karjääri lõpetanuks lugeda. Aga no kas vahepeal astub kliinik uksest sisse keegi, kes nagu šokeerib sind, et miks sa siin oled või nagu, et sul endal tekitab küsimus, et issand siin vahest on ka nooremad härrased tulevad, jah, kes tahavad ennetada võibolla juba liiga varases. No okei, okay, näiteks üks minu sõber eelmine aasta ka noormees, väga nägu mees ühesõnaga ja kõigile meeldib, keegi ütleks, et tal midagi viga on, aga siis ka saladuskattel ütles mulle, et tal on juba aeg kinni pandud, et ta laseb endale panna nagu siia sisse, ma ei tea, kuidas neid siis nimetatakse, filler vist inglise keeles. Aga see on see, et kui me toonitame lõua joont, just täpselt, maskuliinsem. Just täpselt. Ja kui sa oled selles mõttes, et noh, ütleme siis baby face on ju, siis on ju jah, täna võimalik teha seda lõua joont natuke maskuliinsemaks ja üsna nii, et see muutub kenaks. Vaata, see ongi see, et ei ole mõtet seda triikraua lõuga teha, eks? Et täna saab ju igasuguseid asju nagu üle panna, aga kui see muutub natuke, vaata, väga tihti on see, et aja mehe labe ära ja siis sa näed, mis seal all, eks? Et muidu on väga maskuliinne ja suur, aga siis on väike ümar näake, et jah, osad inimesed käivad seda parandamas küll. Kas sa oled, kui ma just eelmises vestluses ka, mis oli, rääkisin sellisest uuest terminist, mis on viimase paari aasta jooksul noorte inimeste seas tekkinud, mille nime on looksmaxing. Looksmaxing, nagu väljanägemise maksimeerimine. Tead sa, ma istusin nädalaega tagasi ja endast 20 aastat nooremate inimestega ja ütleme nii, et poolest jutust ma enam ikkagi aru ei saanud, et ma pidin ütlema, mis see tähendab ja mis see ja siis tuli välja igasuguseid, kust generatsioonist mina olen ja setid ja iksid ja hullem kui horoskoop, aga noh, eks me peame arjuma, jah. Aga ühesõnaga, mis see on, on siis see, et on läinud nagu ühelt poolt, meil on siuke väga, kuidas ma ütlen, hästi ekstreemsustes maailm, sest ühelt poolt, mis praegult väga tugevalt, eks ole, toimub, on see, et on hästi suur hulk või aina suurenev hulk inimesi, kes ütlevad, et nagu sood ei tähenda mitte midagi ja pole mehi olemas, pole naisi olemas, pole mitte kedagi olemas, me oleme kõik lihtsalt üks siuke mish-mush-mash, eks ole. Aga mis need antropoloogid 1000 aasta pärast ütlevad, kui nad üles kaevad? Vot, see ongi, see saab väga huvitav olema, mis nad ütlevad. Aga siis samal ajal, kui toimub sinna suunas ekstreemne liikumine, siis toimub ka ekstreemne liikumine siukse ülima maskuliinsuse ja ülima feminiinsuse suunas. No ikka vastandid just, alati tekivad. Just, ja siis mis on see looksmaxing on siis see, kus nii noored mehed kui ka tütarlapsed, aga mehed teevad isegi nagu ekstreemsemaid asju, kus sa siis proovidki ise enda näos, nagu seda lihtsalt võimalikult palju võimendada selliseks, et täis maskuliinsus. Nagu, ja selle jaoks tehaks igast huvitavaid asju, noh, mis minu jaoks on väga põnev on see, et neid kohtasid siit ja siit kohtasid ja siit. Ei, see on tavapärane. Siis, aga mida tehakse ka siis, kui ei taheta veel nii-öelda nagu kuskile noa või süsti alla minna, siis võetakse sellised sellised mingid kõvad esemed ja hõõrutakse neid siia kohta hästi tugevalt, et luu läheks vaata nagu natukene katki ja siis enda parandamise teel nagu natukene aga see pead lööma ikka kirkiks. Luud. Ei, no seda saab, noh, ühesõnaga nad teevad igasuguseid selliseid veidraid asju ja noh, mis Lõuna-Koreas on läinud üsna ekstreemsest Lõuna-Korea ilu standardid täiesti teistsugused kui meie ja Jaapanis ka. Ja. Nende jaoks on see terav lõug on kõige atraktiivsem asi. Ja siis nii poistarahvad kui ka tüdrukutarahvad lasevad endale teha just siukest nagu aina peenemat ja aina pikemat lõuga. Nad on põhiliselt kalakalused, aga kuidas see sind üllatab? Läbi sajandite on kõik üks ja sama ju. Läbi sajandite on inimesed teinud igasuguseid ekstreemsusi, pikendanud kael, absoluutselt kõike, mis on vähegi võimalik olnud. Et mul on tunne, nagu tänane põlvkond oleks sündinud, et hopsti meie tulime kohale. Ja meie oleme nii ekstreemsed. Issand kui ekstreemsed. Näete, poisid kannavad kontsasid. 15 sajand kallikesed, Louis 14, kõik kannavad kontsasid. Noh, kõik lõhnad. Selles mõttes on see aastaid ja aastatuhandeid olnud üks ja sama. Lihtsalt mul on kahju, et ajalooga ei suvatseta tutvuda, vaid kohe öeldakse, meie oleme ekstreemsed. Ma arvan, et tolle aja igasugused iluasjad ja sellised, mida määrite endale peale lõhnastati, noh, sul täna ei ole lubatud isegi tööstuses kasutada, sest nähtavasti on need kas radioaktiivsed või muul viisil ohtlikud, et ei, see on alati olnud ja see jääb alati olema. Et ei ole nagu üldse nagu, minu jaoks on see nii huvitav, et kuidas me ütleme, jah, et meie oleme ekstreemsed. Ma arvan, et me ei ole pooltki nii ekstreemsed kui
kui ajaloos on inimesed olnud, et oma välimust kas muuta või paremaks, noh paremaks, noh see ongi see, et me ju püüame kogu aeg kuuluda kuskile. See on ju oluline. Just see sama näitus, vaata, mis siin on, on sama lugu, et kui ma ostan endale Chanel'i saapad, siis ma tahan ju kuuluda kuskile. Aga ma just, oh, sellepärast ma kodus käin. No ei käi sa kodus, mis sa valetad? Ja ma ise, mulle meeldib, kui ma lähen kuskil konverentsile ja siis meil on see üle maailma, saavad kõik need ilutegijad, plastikakirurgid ja kõik kokku, eks? Ja no seal on Hermesed ja kõik need, kõik, no üks ja sama Chanelid ja kõik, ja et see ongi see, et sul on siis tunne, et sa siis kuulud kuskile gruppi. Ja võib-olla on teine grupp, kes ütleb, et noh, see Chanel ja kõik on jama, eks? Võib-olla kasutavad väga, me ju teame, et on niivõrd palju disainerid, kelle tööd maksavad noh, kümneid kordi rohkem, eks ole. Ja nemad vaikselt kannavad neid ja tunnevad oma gruppis ära. Et see on see kuuluvuse asi ja me oleme alati seda tahtnud ja ega meil pääsu ei ole. Jaa, mina väga ootan seda aega, et tuleksid need valged suured parukad meestele tagasi. Issa, ma ootasin mingi muu valge mütse, aga olgu jumal tänatud. Mis valged on? Ära isegi hakka. Koka mütsi mõtlesin. Koka mütsi see, jaa, mida iganes. Ma arvan, tulevad igasugused asjad ja ma arvan, see on kift ja fun ja nii kaua kui me üksti sellega liiga. Te kantke, mis tahate, tehke, mis tahate ja see on okei. Okei, aga nüüd kindlasti on, ma ei tea, psühholoogia, teisi sinul on ka psühholoogias kraad, eks ole? Ja no, mis ei ole mind väga aidanud, nagu sa näed. aga ma mõtlen, et sest palju psühholoogi ütleks, et vähemalt mingisugusel määral selline asi, et ise enda kuidagi nägu, kas nagu muuta või sellega tegeleda. Aga sa hambaid ravid? Jaa. No, mis psühholoogid ütlevad selle kohta? Et see on kohutav. no selles mõttes, et mida muuta? Sama on, mina teen selle sama näoga, ma lihtsalt säilitan sama nagu inimene, hambarsta säilitab hambaid, ma säilitan seda nägu. Aga kas oleksid nõus sellega, et on mingisugused inimesed, no, kes tõesti lähevad väga ekstreemseks sellega, et ma tahan nüüd välja näha nagu mingid mehed on, eks ole, kes tahavad välja näha nagu Kenny Nook või mingid, kes on teinud ennast, ma ei tea, kiisuks või tiigriks, et seal taga on midagi sellist, et... Milles psühholoog saab tundide viisi raha võtta? Ja kindlasti. Jaa. Kindlasti saab tundide viisi raha võtta, kindlasti saab teda nõustada ja ega sealt väga palju midagi ei tule. Et see ongi see, kui me ütleme, et no, see, kes ennast muuta tahab, ütleb, ei, sa ole ikka, sulle on ikka, tead, mulle nii meeldis, mulle tuleb klient ja ütleb, et no kuidas sul läheb? Ma ütlen, mulle väga hästi. No ütle, kuidas sul päriselt läheb? No mul ikka läheb väga hästi. No mis sul seal hästi siis läheb? Et see vajadus täna otsida teise inimese sest probleemi ja koukida seda probleemi välja ja siis jõuda selleni, et no näed, ma ütlesin, ongi probleem, nii, lähme sinna. Et võibolla me ei peaks nii palju, sest ma täna ka näen, mis on meie ühiskonnaga juhtunud, on see, et õpitud abitust ja kõik on nii palju, sest kogu aeg, kui keegi natuke enegi kaldub kuskile kõrvale, on tal probleem. Ei ole, see on tema õigus vaade elule. Tahab ta olla ken, ven, mida iganes. Miks me nagu ei lase seda, vaid kogu aeg siis, oi, teie laps ei ole normaalne. No eeldatavasti, kui ta on minu laps, ei saagi ta olla normaalne, eks? Et ärge nagu suruge kogu aeg. Ja nüüd meil on vaja selle psühholoogi juurde, selle ja siis me saame igasugused diagnoosid ja siis me saame ravimid. Ja siis ta võib veel lollimaks minna, tead miks va? Sest tal nüüd on diagnoos, mis isegi õigustab seda lolliks minekut. Et kuskil peab keegi ütlema, et nüüd on nagu stop. Et lõpetame ära, laseme ikkagi inimesel harjuda ka see, et kui mul on mingi kõrvale kalle näiteks ja ma olen rohkem depressiivsem või midagi, siis mina pean toime tulema sellega ühiskonnas. Mitte ühiskond ei pea kogu aeg soodustama minu võimalust seda rohkem põdeda. See on täna juhtunud. Millest ka võib-olla minu mingi väljaütlemine ongi see, et me ei saa nagu järjepidevalt suunata sinna poole, kus sa oledki haigem ja noh, ei, aga mis sul ikka hästi on? No mul on noor mees. No ei, no kauaks sul seda noort mees siis on. Ja? Et noh, me surume kogu aeg sinna poole, et inimene peab võtma vastutust oma tegude eest. Aga mis sa ütleksid, mis sul elus oli viimane asi, mis sinu jaoks päriselt raske oli? Mul ei ole olnud selliseid. Ma ei tea, kuidas... Ja just see täpselt sama, mis sul oli raske. Sellel hetkel, kui on olukorrad keerukad, võitled sa oma elu eest. Sa ei mõtle, mul on nii raske hetkel, huvitav, kas pea lastakse sodiks või mitte. Sa jooksed, võitled ja teed ja on kui pääsesed. Ei ole, noh, ma ütlenki, ma sellepärast ei saa sellest uutest normatiividest aru, aga mul on ikka raske, sul on ka ikka raske. Siis me kahekist ei nutama selle asemel, et ma ei tea, mul on sult aega veeta ja vaata, et meil on hästi. Meil üldse jopand on, et meil süüa on ja me hästi elame. Me oleme ära unustanud selle täiesti. Ma käisin Põhja-Koreas, ma andsime pakki suitsu bussijuhile. Ma ei ole nii siirast rõõmu näinud. Nagu tükk aega. Mulle toovad kliendid, kus mina mäletan, midagi me siit kaas ossime.
Aga point on selles, et kui mulle kliendid teevad kallid konjakid, siis ma ütlen, aitäh, panen kõrvale. Ma ei tunne millestki enam rõõmu. Seda ma olen täis söönud, on ju. Aga mida ma tunnen? Mul on kurvameelsus tekkinud. Noh, mida äkki? Tuleb siis saata ka mind Põhja-Koreasse nähtavasti, et kurvameelsus. Ma aru saaksin, kuidas. Ja mind natukene häirib küll. Ja see, et inimene tahab ükskõik panna kollaseid tossu paele endale või teha ennast teistmoodi, kui tal on need võimalused, kui ta eristub sellest traadipooga. See ongi see, et meil täna ütleme, et oi, kõik võivad olla ja lubada endale ja siis me tambime nad ikkagi ühiskonna poolt normidesse. Kas see on... Ma ei tea, mis normides üldse muidugi. Kas see, mida sa praegult väljendad, on mingisugune asi, mis sa oled elujooksul nii-öelda õppinud või avastanud või kas on ka midagi, mis sa tunned, et sinu vanemad sinusse nii-öelda panid läbi enda kasvatuse? See, ma ei ole sükseid analüüse teinud. Ma ei ole väga... Ma ei istu kodus ja see mõte ei olegi minu mõte. Ei, ma ei mõtle seda, et ma ei mõtle kuidagi negatiivselt. Sa mõtled väärtustena. Ma mõtlen väärtustena just see, et... Ma arvan küll, jah, väärtustena. See ongi see, et me kõik räägime, et me peame väärtustama teisti inimesed ja tegelikult ei väärtustame täna mitte kedagi. Eks? Et ükskõik, kui sa ka midagi lahti võtad, ükskõik, kes teeb mingit head kunsti või teeb ta mingit oma pärast, siis on kunstikriitik. No ma ei tea, no mis mõttes. Esiteks on täiesti kunst on hoomamatu asi üleüldse. Puhtalt selle pärast, et see on selle inimese looming sellel hetkel. Tema võibolla kogu hinge pani sisse ja siis tuleb minusugune, kes õppis 4 aastat üle. Ja ma ei näe üldse selle sügavust, siin ei taju üldse ära. Ja sa ei tajugi, sa ei ole minu meeleseisundis, sina ei taju mu kunsti mitte kunagi. Ja mind tegelikult sellised asjad natukene häirivad, et me võime hinnanguid anda ja eriti täna võivad hinnanguid anda need, kes ise loomingut ei loo või tööd ei tee. Kui ma lugesin sinu raamatut, millest on mitu aastat möödas, siis sa kirjeldasid seal õena töötamist ja selle jooksul sa nägid ka igasuguseid pigem, eks ole, ebameeldivaid asju, mida tava inimene... See ei ole ebameeldiv, see on elu osa. Just täpselt nii. Ja kas, nagu, no, sest kui mina lihtsalt kuulen sind rääkimas ja loen, mis moodi sa kirjutad ja ennast väljendad, siis minul tekib selline tunne, et kuna sa oled näinud elu nii-öelda võibolla selliseid tugevamaid kannatuse pooli, siis sellised igapäeva asjad, mille üle inimesed võivadki viriseda või rääkida seda, et mul on raske ja mul on depressioon, siis kuna sul on see kontrast nii tugev selle vahel, kus inimesed päriselt kannatavad ja tükkidest ilma on ja nii edasi, siis see aitab sul seda nii-öelda kuidagi kainema pilguga vaadata. Aga kuna me tänapäeval elame maailmas, kus enamused inimesed ei puutu kokku ei surmaga ega ka millegi muuga, mis oleks, ma ei tea, sõda ja nälge ja nii edasi, siis neil ongi selline tunne, et tema mingisugune tunne on kõige tähtsam ja kõige olulisem asi, mis maailmas on ja sellest midagi raskemat pole keegi kunagi tundnud. Jah. Ja kangelasi ka ei sünni meil just tänu sellele. Mis me siis teeme selle vastu? Midagi ei tee, miks sa teed? Vaata või osta popkorni ja vaata kõrvalt. Nagu mina. Ei ole mõtet. See ongi see, et aga nüüd hakkame siis maailma muudma. Kuhu me muudame? See nii kui nii ise. Vaata, see ongi see sama lugu, et kui tekib tohutu hoovus sinna poole, siis lõpuks tuleb mingi vastandumine. Võta nagu rahulikult, osta rahulikult popkorni, tiksu oma selles ajas. Mul on nii kiht vestlus noorte inimestega küsisid, et aga mis on sinu järgmine, mida sa teed? Ma ütlesin, ma ei taha midagi enam teha. Aga sa oled kõik saavutanud. Ma ütlesin, mina enda jaoks olen. Ma tahan tunda rõõmu olemisest. Tiksuda oma veiniga, rääkida mingit tühipaljast rõõmsat loba, panna Eesti 90. diskot ilma, et ma peaksin, ja maksud tõus, nägid automaksu praegu või? Nägid, jah? Nüüd on kõik ka. No, lahkun riigist. No, kuhu sa lähed? Pole eda midagi, võtad aga ostad selle. Ma nägin nii hea video oli, kus õpetati, kuidas saab tõuksiga panna need igasugused naelad, värgid ja saad 8 kotti koju ära viia. Pole autot üldse vajagi. Nii et ärme üldse võtta nagu seda väga. No tõuksi maks on ka tulemas selles no, mõttes, et... Selles mõttes laenad või varastad ära nüüd ka. Kõik on võimalik elus. Et lihtsalt ei tohiks nagu väga lasta ka oma hinge katki teha ja oma meeli katki teha millestki, mis ümber toimub. Okei, aga ikkagi, sest ma saan aru sellest, mis enne ütlesid, aga nüüd kui, sest ma eeldan ka, et sinusuguse ema külasse kasvades sinu lastes on kindlasti imbunud samasugune ja nagu ka sinu lapsed, kellega ma olen tutvunud, ka tunduvad mulle väga eluterved ja rõõmsed ja siuksed vahvad inimesed. No neil jää muudu üle midagi. No just seda ma mõtlengi nii, aga siis kui on keegi, kes ei ole samasugust ema omanud, samasugust kasvatust saanud ja samamoodi ei oska elust rõõmu tunda, aga keegi võib-olla kellest sa hoolid, mis oleks need esimesed sammud, mis sa teeksid selle jaoks, et ta näeks seda?
Jällegi, mina ei ole seal lähedal, mina ei pea tegema. Iga üks loob oma elu. Aga kui mina küsin sult. Aga mina ei saa... Marju, ole hea, anna nõu mulle. Jaa, aga ma ei saa sulle nõu anda, sa pead selle nõu peale ise tulema. Ja see ongi see suur vahe. Inimesed otsivad täna tohutult palju nõu, keegi teine annab. Siis saavad, ei, kurat, selle nõu ikka ei sobinud mulle, tead. See on ikka jama psühholoog. Siis ta padistab, on ju 12 psühholoogi, sest tegelikult ta ei tahtnud nõu, vaid ta tahtis õigustust oma tegevustele. Ja teine on kõige olulisem see, et psühholoog mitte kunagi ei anna sulle nõu ega retsepti. Parim psühholoog aitab sinul leida sinu enda tee. Sina ise pead leidma selle tee. Ja nii ongi, et käia naabrimuti juures, ei tea, vanamees joob jälle, ei tea, kas peaks raisa kinni panema või maha laskma. Ja kui see nüüd naabrinaine ütleb, tead, lase maha, mis sa tast hoiad? Kas see süüdi jääb? Naabrinaine on just naabri. Ise sama ja Mari ütlesid, lase maha, ma nüüd lasin ka... Tule aita, laipa peita. No, ei saa niimoodi. Ja ei ole mõtetki aidata. See ongi see, et on hetki, kus me tõesti, ma saan aru, et minu nõu või jõud annab sulle selle, sa tõesti nagu, noh, ma ütlengi, et minu nõu saab olla ainult nii palju, et ma näen, et sa ise läksid opsti lahti ja sealt lähed edasi. Mitte nii, et ma söödan sulle pudru ka veel sisse ära, eks ole, pepud ilusti puhtaks, et on, joo, mine nüüd. Ja see, ei tea, kruus on kuidagi, ei sobi üldse siin ta jooksmiseks. No. Ja see on väga tihti, mida me täna teemegi. Aga okei, okay, et ei saa nõu anda, aga näiteks võibolla natukene teistsugune teema, aga kahe toreda härraga, Marguse Eeroga, sa teed neid õhtuid, kus te räägiteks ole, mis nende nimed on, mida naised päriselt tahavad. Ja nüüd tuleb uus sõu, jah, mida naised nii, tegelikult et, tahavad. Aga millega te selle käigus nagu tegelete või mis, sest ma saan, need on väga pikka aega juba väga populaarsed olnud, inimesed käivad ja inimesed kuulevad, et... Ma arvan, just me... Kindlasti ületame natukene mingid moraalseid valupiire seal, eks, ja meie väljaütlemised on ja kindlasti me võtame seda stereotüüpide tasandil. No ega teistel kodus nii ei ole nagu nii. Ja võib-olla ka mingid sellised huvitavamad, mis on nagu ongi tore, et Eros Priit on juba 72, eks, Margus on, saab 39, no ja mina olen 25. et need erinevad tahud, mida me elust, et kui no, mind mees petab, siis ma ütlen, et vetmine, eks, Eero ütleb selle peale, et see on võib-olla hoopis midagi muud ja seda me püüamegi selgitada, kuidas tegelikult erinevas vanuses inimesed ja naised, mehed siis näevad tegelikult maailma mingis aja hetkes. Nii, aga kui nagu inimesed, kes sinna tulevad, ma eeldan, et nad saavad teilt küsimusi küsida. Ja, nad saavad. Ja mida, mis sa ütleksid, mis see üldine nagu foon on, mille kohta nad tahavad? Seksuaalsus on kõige suurem foon. Ja on hästi huvitav, et hästi palju on tegelikult seksuaalsust ja nagu kogu aeg on ju, sa täna võid logida igale poole vaadata, aga aina rohkem on võib-olla jah, seksuaalsus, et palju teil on mehi olnud ja palju teil on naisi olnud ja kas te olete homoseksuaalsuses, noh, mida iganes, triisamt ja et huvitav on ikka see jah, et meil on täna ju nagu väga open see maailm, et aga jah, seksuaalsuse kohta on võib-olla kõige rohkem. Aga sellised väga need näited, mis sa tõid, sellised väga lihtsad asjad lihtsalt. Ja ikka elementaarsed lihtsad asjad, ja. Aga see ongi see, et vaata, meil on ühiskonnas täna nii palju valikuid noortel inimestel ka, et mu enda tutvusringkonnas on ka selliseid situatsioone olnud, kus 12-aastane tütarlaps ütleb, et ta on lesbi. No, me oleme kõik juba valmiseks, selles mõttes, et meil hea meel, väga paljud asjad jäävad nagu muretsemata 15-16 ja seda 15-aastaselt ütleb sul tagapingi peale, et tegelikult ma olen hetero. Ehk siis emal ja meil kõigil tekivad uued mured on ju, kuidas õpetada selgeks, et ta ennast kaitseks, et ta oskaks hoida, et ta teeks need ja need ja need. Et täna võib olla on see, et need noored inimesed peavad oma seksuaalsuse valima niivõrd ruttu, et nad ei taipa veel sellest absoluutselt. Ja sellest ongi, ma arvan ka seda väga palju seda, et meil on nii palju erinevaid seksuaalsuseid, sest tegelikult nad isegi ei tea veel sellest väga midagi, aga midagi pead valima ja noor inimene tahab eristuda. Noor inimene tahab alati eristuda, mitte olla samasugune ühtlane mass, eks 60. Jõuab ikka sinna, aga jah, me tahame eristuda, see on oluline ja jällegi kuuluda kuskile, nii et sealt nähtavasti ka väga palju selliseid mõtteid tekib, mis võib ruugi olla, noh, nende endale aru saadavgi. Aga kus sa arvad, miks see praegult on nii nagu popiks läinud, et järsku kõikides eriti valgetes riikides on selline asi tekinud, et 8-aastane juba ütleb, mis soost on ja mis... Aga sellepärast ongi, et neil on valikuvabadus ja see on nagu kuidagi jah, mingist hetkest läinud nii
sul on nii palju valikuid, et ongi see, et kui mina istun laua taga on ju, ja siis mulle pakutakse, ja need kõik asjad maitsevad mulle, sest noh, või, ma ei tea nendest midagi, see tähendab, ma tahan ju kõike seda maitsta, eks? Ja sellepärast ongi, et lastel on nagu tegelikult väga hea, et on noh, maksimum kaks valikut. Kui sa tahad korraliku last, anna ainult üks valik, eks? Et mida rohkema valikud, seda, mina lähen ka segasemaks ju. See kleid, teine kleid, kolmas kleid, neljas kleid, noh, siis istud seal, kas osta kõik või, noh, et inimestena on ka, mida rohkem meil on valikud, seda raskemaks meil läheb. Okei, aga kui ma teen nüüd siukse, ma ei tea, kas see on võrdlus või ei ole, või kui see on võrdlus, see võib olla ebaaus võrdlus, aga ma ikkagi sinu arvamust hea meelega küsiksin, mis on see, et sa ennem väga ilusti väljendasid, mida sa arvad selle kohta, kuidas keegi tahab oma välimust säilitada. Või ja seksuaalsuse poolt ma ei ole, eks? Ei, üldse mitte see. Ma ei proovi sind kuidagi nagu lõksu tõmmata. Oh, ei, minu arust on see väga tore. See on minu eesmärk. Teeme seal lõksus. Ei, et kui me võtame nüüd sellised asjad, mis on seotud, ma ei tea, sellega, et keegi tunneb, et on tegelikult teisest soost, tahab oma rindasid eemaldada, nagu mulle mõne aeg tagasi üks inimene kirjutas, et tule osale minu sellel mingisugusel fundraisingul, et saaks mul ülemise koruse ära opereerida. Ja sellised noori inimesed on aina rohkem, et siis... Ma eeldan ka, et sa usud seda ja ütle, kui ma eksin täielikult, et inimesel on ju selleks kõigeks õigus, aga et kus kohast seal see piir läheb, et mis hetkel sul see õigus tekib, sest ma eeldan ka seda, et ju noh, 6-aastaseid sa enda kliinikusse näiteks. Mulle alla 21 ei tule ja esiteks on see, et meid tegele radikaalsusega, eks, et ma ei saa sellist, ega ei ole ka tahtnud sellist vastutust ise enda peale võtta, et ja jällegi, ma ei saa siin kaasa rääkida puhtult sellepärast, et ma ei ole nende nahas olnud. Teine on see, et täna seda tehakse, tulevad juba need, et osad kahetsevad, teised mitte, eks. Vaata, see ongi see, et see on mingi samasugune liikumine, nii nagu on alati, noh, ma ei tea, ja tsaari vastu olid punased, et nüüd on see seksuaalsusega mingi liikumine. Inimesed täna on võimalik mingeid väga radikaalseid asju teha, et kas siis ennast šokeerida, teisi šokeerida, võibolla mitte šokeerida, võibolla ta arvabki, vaata, ma ei ole nende kingades käinud ja sellepärast ma üldjuhul ka ei võta sõna, et oi, te teete nii valesti. Ma ei tea ju sellest mitte midagi. Ma tõesti ei tea. Mul ei ole kokkupuudet. Ma ei oska nende maailma näha. Ja võibolla see uus maailm ongi nende jaoks selline, kus nad peavad mingi muutuse tegema. Noh, nii lihtne on öelda, et keegi teeb valesti. Samamoodi nagu, ma ei tea, sajand tagasi oleks kindlasti mind jalgupidi üles poodud, eks. Et ka mina teen täna mingid asju valesti, aga noh, ma ütlenki, et see ei ole minu tee käia, see on nende tee käia ja ma üldiselt püüan jälgida kõrvalt ja mitte väga, sul ei ole mõtet ka joosta kuskile vahele, kus sa nii kui nii ei aita tõenäoliselt mitte kedagi peale selle, et sa ise, kuidas seda öeldakse, mis see uus väljand on, kuidas see, discline on, noh, mis see on nüüd, tühistamine, canceling on väga uus terminoloogia, et ma vaatan, et kõik cancel, noh, noored ka oma vahel teevad seda, et see jah, muutub võibolla natuke külmemaks, et mis noored, me ju näeme, mis praegu smuuliga käib, eks ole, et me oleme hakanud tegema tagant järgi kõike ja need on huvitavad ajad kindlasti, aga noh, see rõhk jääbki sõnale huvitav, et ma ei saa anda mingi, oi, kas on hea või halb, aga ma ütlen, et need on huvitavad ajad ja noh, kuidas ma alati ütlen, et tegelikult sellega, milleks teil ka mõistust on ja arutust on, et ärge kõigega tegelege, et ja püüdke leida lähedustega oma see ja rohkem pole väga vaja. Sa enne mainisid väga huvitavat asja, mis oli see tohutu rõõm, mis võib üle voolata ühest vanemast, kui ta kuuleb, et ta tütar on lesbi. Selles mõttes sa lepid. Ma mõistan, aga lihtsalt see rõõm tänu sellele, et issand kõik jamad, mis poistega võiksid tekkida, jäävad tekkimata. On juba tekkimata. Jumal tänatud täiesti aru saada võiks ole. Ja siis, kui ta 3 aastat hiljem ütleb, et noh, tegelikult on nii, siis esiteks sa oled juba võitnud, sest 3 aastat sa ei ole muretsenud. Võit juba kirjas, aga siis sa mainisid midagi väga huvitavat, mis oli see, et nüüd peab hakkama kõike rääkima sellest, eks ole, et kuidas nagu ennast kaitsta ja nii edasi. No selles mõttes jah, et võibolla... Aga siin on nüüd üks väga siukene vastuoluline teema, kus inimestel on väga vastakad arvamused ja mul oleks väga huvitav kuulda, mis sina sellest arvad. Sellepärast, et ka viimase noh, mingisuguse 10-15 aasta jooksul hästi tugevalt on hakatud väljendama sellist seisukohta, mida ma ütleks ka, et suur osa nooremast generatsioonist hoiab, mis on see,
et naised ei peaks õppima ennast nagu kaitsma ja ka pipragaasi endaga kaasas kandma ja kõike seda üldse nagu teadma ka kunagi isegi mõtlema siukse asja peale, sest see, mis peaks juhtuma, on lihtsalt see, et mehed peaksid normaalselt hakkama käituma. Ja kui mehed hakkaksid normaalselt käituma, siis oleks kõik probleemid lahendatud. Et see, et sa üldse naiste rahvale ütled niimoodi, et kuule, et sa pead ikkagi ettevaatlik olema ja seda ja teist kolmandat, on juba selline hästi kuidagi ebavõrdne ja ebaaus ja selline naisi alandav asi, sest tegelikult, et miks me ütleme, mis naine peab, kuidas naine peab ennast kaitsma, tegelikult mehed peaksid lihtsalt oskama ennast hoida. No ideaalmaailmas olekski nii, aga kullake meie ei ole ideaalmaailmas. Nii et selles mõttes, et ükskõik kui palju me siin võime öelda, et jah, me kasvatame mehi, nagu ma tahaksin, et minuga mees käituks, eks, siis pooled lähevad ikka aia taha, eks, ja väga tihti, ega me ei kasvata niist väga palju selliseid mehi, keda me võib-olla ise endale tahaksime ja eriti just me tahame poegasid nunnutada ja nii edasi ja me anname neile rohkem voli ja kõik see on väga tore. See on selline sajandite lugu. Isased on füüsiliselt tugevam. Kõik. Siin te võite üks kõik, mida pidi nagu rääkida. Isased on füüsiliselt tugevamad ja kui neil tekib võimalus, siis nad ei hakka risti ette lööma. Ja ma ütlengi, et mina olen oma peas täiesti brutaalselt aus alati. Üks kõik, kui palju ma sind kasvatan. Kui sul tekib võimalus teha midagi, mis sulle väga meeldib, astudes üle mingi piiri, sa teed seda. Üks kõik, kui palju ma olen sulle rääkinud, oi poiss, ära sa seda, ära sa mine, noh, me ju teame, sa võid ju rääkida oma pojale, et ära sa nüüd, noh, ära sa napsu enne 16 võtta, noh, 15 klassi õhtule, tagul pidi oksendab tassid ära, eks, aga sa ju rääkisid, noh, et elul on omad reeglid, et üks kõik, kui palju me siin püüame seda ninnu-nännu laagrit teha ja minu jaoks on see ninnu-nännu laager, siis tegelikuses on ikka see, et kui sa ise ennast ei kaitse sind Jumal ka. Kui sina ise nüüd olid sellises vanuses? Õrnas eas, mis oli alles paar, kolm, neli aastat tagasi. Ja. Aga oletame, eks ole, 15, 16, 17, 18 ja niimoodi. Tollel ajal ma eeldan, et samasugune selline... Sa tahad küsida, kuidas ma 15-aastaselt kaitsesin ennast? Sa võid sellele ka vastata, ma tegelikult ei tahtnud küsida seda, ma tahtsin küsida... Mul on nii vastus lihtsalt sellele. Okei, okay, siis oota, ma küsin küsimus ära ja vasta siis mõlemale. Et kas juba tollel ajal oma sellise ratsionaalse haamriga mõtlemisel... Ka sellel ajal sa ühiskonnas nägid mingisuguseid asju, mis sulle tundusid, et nagu miks inimesed niimoodi mõtlevad või see on ju täiesti lollakas või miks meile siukest asja õpetatakse või miks mingisugused reeglid või standardid. Ei, selles vanuses sa ise protestid väga paljude asjade vastu ja satud ise väga huvitavatesse situatsioonidesse. Aga noh, minu reegel oli lihtne, kui ma sain 15-aastaselt lapse ja 17-aastaselt teise, nii et mul olid kaitsed täiesti olemas, eks ei pidanud väga palju. laia ilma peal käima, aga ei ikkagi selles mõttes elu oli brutaalne, elu oli ja võibolla ütlemegi nii, et kui täna on selline vahe hetero ja homoseksuaalid, ütleme selline mingid pinged või mida, tollel ajal meie ei teanud sellest midagi, aga näiteks punkarid said pekse, siis said evimehed pekse, siis teed disko omasid, selles mõttes, et see kõik jääb ühiskonda, ükskõik, kas on seksuaalsusega seotud gruppiga, värvusega, millega iganes, see jääb alati kahjuks või õnneks ühiskonda. Ja kui me sellest hetkest oskame aru saada, et igal gruppil on oma huvi ja et me suudame oma vahel ära jagada, siis on palju kergem. Mitte see, et me ütleme, üks on loll ja teine on loll, noh, see ainult vastasseisu tekitabki. Et mulle on kõige paremini, mulle meeldis see, et kui te tahate, et rasism lõpeks, siis lõpetage sellest rääkimine. Ja väga paljude asjadega on nii, et kui te tahate, et mingid asjad lõpeksid, siis lõpetage kogu aeg selle välja toomine. Et mingi hetk tulevad uued asjad peale, aga ega me... ongi see, et inimesed vist tunnevad, et nad on nii elitaarsed ja nad on nii suurepärased, et minu jaoks on hästi hea just, et sõda alati näitab, millised me tegelikult oleme. Me oleme brutaalsed, me oleme primitiivsed ja me oleme tegelikult mitte midagi suuremad kui üks hing, kes oma elu eest peab võitlema. Kas siis, kui sa said 15-aastaselt lapse, kas sa kartsid sellel hetkel ka midagi? Ei, siis sa ei karda üldse midagi. Sa oled kõige targem ka veel. See on 8 klassi peaaegu läbi. Ei, siis ma jäin istuma sinna. 7 klassi läbitud kuule. Varem oli 4 klassi külakooli. Sa olid üle küla ju. Sa oskasid kirjutada ja joonistada. Ma samamoodi. Aga pärast... Ma pole kunagi targem enam olnud. Aga kui teine laps sündis... Siis ma jäin rumalemaks juba. Aga siis sa kartsid ka midagi me? Ei, mida sa kartad siin elus? Ma ei saagi aru nendest küsimus. Mida sa kardad? Kardad mida, et sa ellu ei jää? Mul ema alati ütles, annab jumal tibu, annab teraga.
Mis sa muretsed? No ma toon näite ja see on, ma tean, see on täiesti lollakas näide, aga minu vanemad olid ka metsikult nagu, nad olid punkarid ka mõlemad, ma ei tea, kas peksa said või ei saanud, ma ei mäleta, et oleks saanud. Oli ka vastupidiselt situatsioon. Aga ühesõna, noh, eks oled, kui mina sündisin, nemad läksid peole, panid, eks ole, minu või mu vanema venna selja kotti ja noh, oled seal peol kaasas, eks ole. Ja üldse kõik oli väga vabameelne ja ma olen väga õnnelik ja väga rõõmus selle üle ja ma tunnen, et see on mulle palju andnud. Ja nüüd, kui ma olen siukses vanuses, kus noh, vend juba sai lapse, eks ole, paljud nagu sõbrannad ja sõbrad saavad lapse, eks ole, ja ma olen kindel, et mina ka ühel hetkel nagu tahaksin lapsi saada ja siis kui ma vaatan lihtsalt seda, et mis moodi juba oma väikest õdede vendadega või sõprade lastega, eks ole, kui ma nad kätte võtan või need lähedalt näen, kui ma näen seda nagu kui habras üks väike olevus on, siis ma proovin lihtsalt ette kujutada, et kas mina kunagi, kui mul enda laps on, suudan olla sama lihtsalt vabameelne ja mitte igal hetkel mõelda selle peale, et issand jumal, ta on ju nii pehme, et kui ta natukene terav asja otsa läheb, et siis... Aga tee neid mitu tükki. Päriselt. Kui sul on neid mitu tükki, siis seal ei ole nagu hea, kui sa magata saad normaalselt. Aga kui sina olid 15 või 17, sinul ei olnud sellist nagu, kuidas, mis moodi sa... Kui hakkab tööle ellujäämise instinkt, kullakene, sa teed kõik selleks, et te kõik ellujääksid ja mitte ei mõtle, nii abras olevus. Nii, situs täis tähendab on vaja mähet vahetada. Selle, no, see ongi see, et sa ei, ärge mõelge nagu asju keeruliseks. Sa ei saa mõelda nagu, see pokaal võib iga kell mul katki minna. On ju nii, ma ei tea, libastun, kukkun, ta läheb kildudeks. Ja mis siis? See täpens. Ja nii juhtub elus. Tead, mis on alati, ma mõtlen, et 100 aasta pärast ei ole mind aga sind. Meid mitte kedagi ei ole. And doesn't matter. Kõik, mis te teete, tehke heas usus, et te teete õigesti, kui see annab teile südame rahu, kõik okei. Okay. Tehke palju lapsi, palju vähem läheb muretsemiseks, sellepärast, et üks hoolitseb juba teise eest ja teie enda mured jäävad oluliselt väiksemaks. Aga kui sa tahad läbi elu muretseda ja sa kogu aeg tunned, et see on nii vajalik sul muretseda, siis ka sinul on ju seda õigus teha. Ja see on okei. Okay. No mina küll usun, et sa oled 100 aasta pärast veel alles. Mina ka kardan seda ise ka. On liiga, ma arvan, liiga madalad ambitsioonid. Ma olen 94, ma teen kindlasti endale hästi suure tuuled. Ma olen roosa lateks ja avatud lahtises versus käin lastel. Järgi kuskil diskotekas või ma ei tea, mis avatud rufid või mis asjad tollel ajal siis olemas on. Teeme väiksed, mida siis üldse kas tõmmatakse või juuakse. On ju, natuke peab elu kaasus käib. Kes sinu läbi elu nagu kõige suurem selline ikoon on olnud seoses ilu, see võib olla ka sellise, ma ei tea, karakteri põhjal või keegi lihtsalt, kes on sinu jaoks alati tundunud vahet pole kas meesterahvas või naisterahvas, eelistaks kuulda naisterahvast, kes on olnud see, et kurat, võt, see on äge naine. Tead sa, mul on neid palju ja see ongi see, et mul on ka Eestis, kui ma vaatan, on ikka palju. Mulle meeldivad naised, kes on ise seisvad, see on ka nagu see ka paha, kes teevad mingid asju, saad aru, nad maailmas loovad oma mingit asja. See võib olla kõige jaburam asi üle üldse, aga mul ei ole ühte sellist, et võt selle ikooni järgi ma nagu läheksin, aga jah, ma jälgin naisi ja mulle meeldivad kõik, isegi kui noh, kõik võibolla ühiskond mingi ajaga ütleb, et oi, nii ei tohi üldse teha, siis mulle meeldib see julgus ja see hakkama saamine. Ja täna, kui väga paljud inimesed on näiteks ka, kui ma vaatan avaliku elu tegelasi, siis see on nii suur asi, millest nad läbi on tulnud, sest iga üks võib sulle näpuku näidata või halvast öelda või kirjutada sulle kuskile kommentaariumitesse, et mul ei ole jah, sellist ühte iidolit, et neid on väga palju, kes on kindlasti mind mõjutanud nimed kui naised elus. Sest minu jaoks, kui ma kuulen sind rääkimas, siis sa meenutad mulle kõige rohkem ühte inimest, kellel läks oma välimusega hästi palju kehvemini kui sinul, aga kes on minu jaoks üks kõige lahedam naisterahvas, kes üldse kunagi eksisteerinud on, kes on Ameerika koomik Joan Rivers, kes oli ka 80-ndates lihtsalt nagu nii tugev ja võimas naine ja tõestas seda ka sellega, et nii-öelda ta ei muutunud mitte kunagi pehmeks ja ütles alati välja täpselt nii nagu on ja isegi oligi, kui ta oli juba rohkem kui 80 aastat vana, siis ikka juhtus seda, et mingitel hetkedel inimesed, kes olid temast, ma ei tea, 60 aastat nooremad, ei olnud elu näinud, ei olnud mitte midagi kogenud, ei olnud oma mehi matnud, ei olnud mitte midagi näinud, hakkasid tulema ütlema seda, et ei, sina tead, ei tea, kuidas elada ja nagu kao telekast ära ja kao silmist ära, sellepärast, et see, mis sa teed, on lihtsalt mind haavab nii tugevalt. Et see... Alla Pugatšova on võibolla üks, kes mulle ka väga meeldib. Ja 75 on ta täna ainu.
ja tema abikaasa on vist 36 aastat noorem ja sellised huvitavaid naisi, kes on, neid on ja teinekord võib olla see, ma tean, 4 last üksinda kasvatav ema on võibolla kõige suurem iidol, sest ma kurat tahaks teada, kuidas ta täna hakkama saab. Mis sind ärritab kõige rohkem? Mind ärritab inimeste puhul see, kui nad tahavad teistele haiget teha ja meelega teadlikult. Nad tahavad solvata teadlikult, see mind ärrit. Mitte ei ole mõnus vestlus, et ma ei tea, et miks sa nagu nii teed või kus ma, vaid see on nagu selline meelega vestluse käigus, püütakse teist alandada, see ärritab mind kõige rohkem. Mind ärritab kõige rohkem, kui me lähme näiteks sinuga kohtingule ja sa teenindajat alandad, see ärritab mind nagu, ja ma arvan, et see on minu selline murdepunkt nagu võibolla ka kohtingutel või meeste suhtes, et see on nagu, et kui sa ei suuda sellel hetkel austada inimest, kes peab sind teenindama, siis see on üks minu, see ärritab. Ja need asjad ärritavad. Nüüd ma püüan ise väga mitte olla mats ja mitte teha inimestele liiga ja eriti siis, kui võibolla ka siis, kui selle tundub, et sa astud ruumi ja kõik peavad sust lugu, siis ära unusta ära, et sa sured samamoodi nagu kõik teised. Mis sul lemmik hääl või heli on? Muusika. Muusika, jah. Alates ma ei tea mustanahalist spirituaalust spirituaalidest lõpetades võibolla mustlas romantsid, aga ma kuulen kõike Eesti klassikuid. Ma kuulen kõike ja ma ei mäleta väga midagi. Selles mõttes, et ma just Koit Raudsepp Raadio 2 paneb õhtut ja ma sõidan koju, no jumala ägeed, et asjad on ju. Aga küsi pärast mul, kus see luge või mis see lugu, ei ole mitte midagi üles. Ja ma nagu ei suvestugi selles mõttes, et ma pean nüüd seda lugu teadma. Ja teine ongi see, et väga äge on kuulata midagi elus ühe korra. Mõistad, sa said selle feelingu. Nii kui sa hakkad teda ketrama, nagu näiteks noorena meil oli see Alice Cooperi Poison on ju, üle Lasnamäe röökes lint maki pealt 680 korda. No siis pärast ei tahtnud teda üldse. Et vahest on äge lihtsalt see, et sa kuulad ära, et oh, hea asi ja rohkem pole vaja. Mis sulle mikka ropsõna on? Ära küsi. Avalikult ei tohi öelda. Ma armastan ropendumist väga. Okei, kui sa peaksid, ma ei tea, kuuendale klassile, mis nad on 11-12 aastased äkki või 13 aastat, ma ei tea, andma tundi ükskõik, mis teemal sa annaksid? Esma abi kindlasti, elustamine. Abi andmine, abi kutsumine, et nad ei kardaks koos väljas hängimine, esimesed peod, et nad ei jätaks kunagi üksteist, koos läksite, koos tulite, põhitõed. Need on need, kus nad hakkavad arenema ja hakkavad koos käima, ehmatavad ära, kui midagi juhtub. Kui palju peab esmaabi koolitustel käima üldse selleks, et see meelde jääks? Sest mina ka autokoolis ja mingite muud asjade kuskil töökohtades on see, et neid tehakse. Sa pead selle läbi tegema. Ma ei mäleta mitte ühtegi asja. Nagu ma arvan seda, et kui mina satuks õnnetusele peale, loodame, et see ei juhtu, siis ma teeks kõik asja valet pidi. Nagu, no, ära mulle. Seda asja, mida ei tohi tõsta. Ei juhtu igutan. Mitte midagi. Selles mõttes on ka see, et kui keegi ütleb, te tõstsite valesti, mida sa seal valesti tõstad õnnetuses, ega ei olegi midagi, vere jooksud kinni. Esimene on alati vaatad ise viga ei saa, teine on see, et keegi rohkem viga ei saa, kolmas on see, et sa kannatanu viga ei saa, vere jooksud kinni, vaatad, et ära ei lämbuks, abi kutsumine kindlasti. Ja kui sa juba kaugelt näed, võid abi alustada ja nad juhendavad siin täna väga hästi. Mis lisaks lihtsalt sellele, et nad sinuga koos üles kasvasid. Mis on mingisugused asjad, mida sa verbaalselt enda lastele õpetasid elukohta? Et ma ei tea, mida teada, kuidas käituda, kuidas olla? Eks nad kogu aeg ju tilguvad muga kaasas, et ma ju tassin kõikidele reisidele igale poole neid kaasas, et mida ma verbaalselt. Ma ei suuda sulle nagu, mis see... Pild tuleb pika ilu peale, mõtled sellised asju või? Ei, neid ma ei õpeta. Ma ütlen alati, et nii kaua kui on ilus, nii kaua nautiga. Pild tuleb nii kui nii. Et nii kaua kui on ilus, lihtsalt nautiga. Ja ma ise teen seda samamoodi. Mul on elus väga-väga hästi, nii et ma lihtsalt naudin ja ei saagi. Ma tean, et kõik need asjad muutuvad, on ju mina pean minema, keegi meist peab minema. Ja see on okei. Sa oled tervet oma elu nautinud niimoodi? Lapsest saati? No ega mul halvasti ei ole küll, jah. Okei, aga kui sa saaksid või peaksid minema ajas tagasi jälle 13, 14, 15 aastase Marju juurde, siis kas sul oleks midagi, mis sa ütleksid talle, õpetaksid talle, tuletaksid talle meelde? Jaa, ma ütleksin, et kurat, hästi tegid tüdruk. Me saame hakkama. Okei, meil on paar minutit veel. Alles ma saan sult mõned küsimused veel küsida. Kui sa saaksid olla ja ma ei kahtle, et see kindlasti et ma saaksin olla juhtub olla siin
meil Eesti kuninganna. Nii, aga sa peaksid selles mõttes, et rahvas nõuab lihtsalt ja sul nagu midagi muud ei ole teha. Kõik õed ja teised need meditsiinitöötajad on juba välja õpetatud ja koolitatud ja sul lihtsalt ei ole midagi. Kõik on ära süstitud. Et mis sa esimese paari nädalaga teeksid? On täielik sinu vabadus. Valitseksin ja jagaksin, ehk siis ma võtaksin kõik endale head nõunikud, kes siis tegelikult peaksid tegelema oma teemadega. Seda ei tohi vastata niimoodi ka. Miks ma ei tohi? Ma ei taha. Aga kui sa lihtsalt vaatad, näiteks see sama asi, mis me... Esiteks on nii, ma olen brutaalne. Teiseks on nii, kui miski mulle ei meeldi. Ma ei oleks hea vaata. See ongi see kõige halvem asi, et ma ei oleks hea. Vaid ma, kõik, mis oleks see, mis minu... valitsus siis ei toeta, on ju, see kuuluks ju hävitamisele, et ärme tee selliseid asju, mis meile ei sobi. Ma olen väga kaua, mitte väga kaua, ma olen politoloogiast doktorantuuris teinud ja ma tean väga hästi, et ma olen diktaator ja minusugust võimule ei tohi lasta. Wow, see on küll äärmiselt hea tagu. Ei ole mõtet nagu rääkida seda, et ma siis kõiki aitaksin ja siis meil automaksud kõik langeksid. No ei ole ju, nähtavasti tõuseksid vabasee kõik maksud veel. Ja kõik ongi see, et kui küsimus on vaktsineerimiseks, siis oleks olnud on ju vaktsineerimisputka ja mahalastmisputka. Minusugust ei tohi võimule lasta. Ja see on oluline mul endal ka teadustada seda, et ma ei roniks sinna. Okei, ütle mulle midagi, mida... millest sina tunned, et sa saad aru ja loomulikult mõistad ja mis teistele inimestele nagu kuidagi kohale ei jõua või millel kõikidega raskusi on? Mis sinu jaoks on isenesest mõistatav? Jällegi mõned saavad vaata, see ongi see, et kellega sa läbid, et mis sa isenesest... Ma arvan, surm on võibolla kõige siuksem läbivam teema täna ühiskonnas, mis on kuidagi raske ja millega... Ma jällegi ütlen, et kui me rääkisime ka nendest enesetapud, siis ma ütlen, et väga paljud inimesed manipuleerivad, väga palju on ta suurenend, aga ka surmaga või surma sellega. Sa saad nii palju nagu võimalust olla õnnetu aastaid ja aastakümneid, on ju. Et jah, see, mis mind ärritab ja millest võibolla vahest aru ei saada, et inimesed võtavad endale võimaluse siis teatud oma raske eluga õigustada järgmiseid samme, mis nad elus teevad, mis on võibolla ebaõiglased teiste suhtes. Eks siis ma tahan sinna Freudi juurde jõuda, et lapsepõlju ei õigusta mitte ühtegi teie täis ealist käitumist. Ja see on võibolla see, et kui keegi tuleb, aga mul oli lapsepõlju nii raske. So, istud seal väh? No, mis me teeme siis? Oli, kõik sa saad muuta. Tan. Onju, et see on võibolla jah, millega ma kõige rohkem olen kokku võrkanud, et inimesed õigustavad ennast möödunuga. See on möödunud kõik. Marju Karin, suur-suur aitäh saatest tulemast. Ja suur-suur aitäh kõikidele vaatamast ja kohtume teiega juba kahe nädala pärast.